Nyob zoo na, cov viv ncaus txhua leej txhua tus yom, kuv yuav los ua qhov clip video no qhia nej mus kub khw kab paus na yom, kub khw los yog hais tias mus rub lub qub rov qab los no na yom. Yog tias nej ua lub qub yuam kev, nej tsis nco qab nej tus no xus mas khaum los yog tias tsis nco qab nej tus yuam sij tus kab ces na yom, tsis nco qab tus xus mas khaum los yog tus peb hu tias tus password na yom. Lus Amelikas ces tus password, lus Hmoob ces yog tus yuam sij tus kab ces na yom. Yog qhib qhib koj lub hnab nyiaj na, ces yog koj ua li ntawd no ces koj txawm mus ua pes tsawg lub los yog tias koj tsis mus kub, koj tsis mus ntaus koj 12 nqe lus no rov qab mus ces koj yeej ua tsis tau na yom. Ces tib no nej yuav tau mus download dua lub tshiab no los na, nej mus download dua lub tshiab li no los. Thaum nej download tau lub tshiab li no los no ces zoo li no na. Ces nej mus rau nram kab no, daj daj no na, ces nej mus teeb kom tau lub no tso, nej mus teeb kom tau lub no los ua, no, los ua lub niam na, cia rau hauv tso na mas thiaj li yuav rov qab mus rub tau lub qub los ntxiv na. Ces kuv ntaus kab yeeb na yom, kuv ntaus li no, ces mus kab xiav xiav no na. Ces qhov no nws hais tias kom kuv ntaus ib tug niam ntawv loj ib tug niam ntawv me no na. No yog tus yuam sij los, tus yuam sij no no ces nej yuav tsum rau zoo cia li no na. Kuv pas tas kuv sim ua los rau qhov no no ces lub npe no mus siv tsis tau na. Ces lub npe no ces tsis siv os, ces mus siv qhov nram no na. Mus siv qhov no yom. Qhov no no ces lawv tias kom siv tus niam ntawv loj na. Tus niam ntawv loj na. Ces kuv los mus siv tus niam ntawv loj li no. Ces nej ntaus nram no nej yuav tsum saib pem seb puas yog na. Ntaus nram no thiab ho saib pem no thiab, yog nws yeej tawm yog tus yus ntaus nram no lawm mas thiaj li ok os. Kuv rov qab ntaus dua ib lwm rau nej saib na. Siv tus K loj. Qhov ntawm no tus niam ntawv loj ntawv me no ces nej siv raws li nej lub npe na, nej siv raws li nej lub npe thiaj li uas no, nws thiaj li yuav ok na yom. Nej thiaj li yuav nco qab thiab yuav tsum muab sau zoo cia hauv ntawv no tag koj mam li, yuav tsum muab sau zoo cia hauv ntawv no tag koj mam li uas coj los ntaus rau hauv koj lub xov tooj thiaj li tsis yuam kev na. KY na yom. Kuv kab yeeb no ces kuv thiaj rau tus niam ntawv KY ok na. Ces piv txwv tias koj yog uas no Ntxawm Tsab lossis yog Ntxawm Hawj tej no ces koj rau tus T thiab tus H li no na yom. Tus T loj no tag ces tus T, tus H me li no na. Piv txwv tias koj yog Ntxawm Hawj no ces koj rau li no yom. Rau tus to twm thiab tus ho huam no na, me, ces tus to twm loj no na. Ho ua raws li uas yus nkag siab xwb mas, ces ua raws li yus lub npe xwb mas, ces kom muaj ob tug niam ntawv no xwb, tab sis koj yuav tsum sau cia rau hauv ntawv no zoo zoo ib yam li kuv sau kuv tus no na yom. Ces koj mam li los mus muab sau rau hauv kab ntawv no na. Sau rau hauv kab no na. Ntaus nram no ces saib pem saib puas tawm li ntawd na. Ces thaum koj ntaus tag nrho no ces koj saib plaub nqe lus no, yog hais tias nws ntsuab ntsuab tag nrho li no lawm no ces txhais tau hais tias tau no, siv tau no na. Ces lawv kuj tsis pub koj sau kiag uas koj lub npe xwb xwb, lawv yuav kom koj sau uas nim no muaj tus niam ntawv loj niam ntawv me li ntawd thiab, muaj lej thiab no na yom, muaj xuv mav thiab no na ces no thiaj li yuav siv tau ua ib tug yawm sij no na. Ces thaum ntaus tag lawm no ces koj mus rau qhov xiav xiav no, ces rov qab mus ntaus dua ib lwm li qub thiab na. Ces confirm mus rau kab xiav xiav no dua. Ces mus rau kab xiav xiav no thiab. Mus rau qhov xiav xiav no dua thiab. Ces thib no yuav siv 12 nqe lus no na. Thib no yuav siv 12 nqe lus no. 12 nqe lus no, yog tias koj tsis muaj lwm lub, koj muaj ob lub xov tooj muaj lwm lub yog thaij kiag koj mam sau rov qab los tau. Tiam sis ntawm kuv ces kuv siv kuv ob lub xov tooj no tag nrho lawm yom. Siv lub no los thaij qhia nej thiab ces kuv yuav tau sau na. Li cas los koj yuav tsum muab sau cia os. Ok. Qhov sau li no kom kuv nco qab. Ces thib no nej saib seb nej nqe lus tom no, 12 nqe lus tom no, kab ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj 10 11 12 no na. Kuv yuav los siv qhov no sau. Ces kuv sau tag kuv mam li rov qab thaij txuas ntxiv rau nej os. Ok, kuv sau tag na. Sau tag lawm yom. Sau raws nraim li no na. Nej saib kuv twb saib ntsoov los kuv tseem ua yuam kev qhov no thiab na. Ces kuv muab sau txuas tom no lawm. Ces tau lawm na yom. Ces thib no tau lawm ces nej mus rau nram kab xiav xiav no na, rau kab xiav xiav no. Thib no ces nws kom nej xaiv na, thib no thaum twg tawm no, thaum twg nej saib tus lej twg yog nws ua xim xiav xiav li no no ces nws kom nej xaiv nqe lus ntawd na. Ces nej saib os yom, nej saib nqe lus no, nej suav tias ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj 10 11 12 no na yom. Ces qhov no ces nws tawm tias kom xaiv nqe lus 11 rau no na, tawm tus lej 11 ces xaiv nqe lus 11 na. Nqe 11 yog nqe no, nqe no, ces nqe no nyob qhov twg? Ok, nyob no na, nyob no. Tib taus rau, ces mus rau kab xiav xiav nram qab no na. Tag ces thib no nws yuav kom koj xaiv dua ib nqe ntxiv, tawm tus xuv rau, tawm tus xuv rau tuaj xiav xiav tuaj yom, ces tawm tus xuv twg xiav xiav ces nws kom koj xaiv nqe lus ntawd na. Ces koj rov qab los suav, ib ob peb plaub tsib rau, rau nyob no yom, rau ces yog yog los no, ok, yog los no, no, ces tib taus rau, ces taus kab xiav xiav nram qab no thiab. Tau los na, tau los ces thib no nej mus kub khw li cas? Thib no ces yog ntxeev mus rau tus lej qub na, tus lej qub uas lub kab paus kuv yuav rub sab tod los mus na. Kuv yuav rub tom kuv lub tod na, kuv lub qub no na. No ces kuv yuav mus rau puag saum, rau puag saum tus zov koos no yom, tus zov koos no, zov koos los yog tus tus maim npuaj na yom. Qhov no na, saib kuv lub hau xaum. Qhov no na, tib taum rau. Nws tawm los li no yom. Tawm los li no ces nej mus rau kab ntawv thib ob no na. Mus rau kab ntawv thib ob no. Rau kab ntawv thib ob no na. Kab no. Tau los tawm los li no yom, tawm los li no. Ces nej mus rau qhov no na, mus rau tus xub, tus me nyuam xub taw mus sab na. No muaj ob tug xub tab sis yog tus thib ib pem no na, thib ib pem no. Tib taum rau. Ok, ces qhov no ces nws tias kom koj mus sau koj uas no 12 nqe lus na, 12 nqe lus saum no rau na. Ces thib no kuv yuav mus sau rau. Thib no kuv yuav mus sau rau. Tib taum rau ces nws, koj tib taum rau chav dawb dawb no ces nws tawm qhov chaw sau ntawv nram no los no na. Ces koj thiaj li, koj mam li mus xaiv seb nqe ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, kaum no mus na, ua nqe ib tuaj mus na. Ces nqe ib hais li cas? Kib no yom. Ok, kib li no na. Ces koj nrug ib teev na, koj nrug ib teev os. Koj nyem lub nram no ib teg li no kom nws nrug me me no na, kom nws nrug me me, nrug me me li no. Ces nqe lus thib ob, txhob sau tus xuv nrog na, txhob sau tus lej nrog na. Saum no mas kuv tsuas sau tus lej tias kom kuv paub tias nqe ib nqe ob yog nqe twg xwb os, mas nej sau no ces nej tsis sau ua tus lej los kuj tau. Tsuas yog sau kom tag ob nqe lus cia xwb. Ho nej sau ua tus xuv li no no los nej kuj, los nws kuj haj yam zoo. Kom koj paub hais tias thaum pas tas, zoo li thaum pas tas yus los teeb yus thiaj paub hais tias, nqe 11 yog nyob rau nqe twg no na yom, ces koj thiaj paub xwb os. Ces thib no kuv yuav mus sau nqe ob. Nqe ob. Nqe ob. Nqe ob, kuv sau nqe ob tag na. Ces kuv mus nqe peb. Nrug tso. Ces sau nrug ib qho, nrug ib qho rau ib, nrug ib qho me me li no xwb ces txuas ib nqe lus na. Nqe peb tag los ces nqe plaub. Ces nqe tsib. Nqe tsib. Ces nqe rau. Ces nqe xya. Sau kom raug raug na, sau tsis raug ces koj rub tsis tau rov qab los li na. 30. 31. 32. Ok, zoo li no na, 12 nqe na. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12, ok. Muaj na. Thaum koj ntaus tag lawm ces mus rau kab xiav xiav no na. Ces thib no ces ntaus koj tus xus mas khaum na. Ntaus koj tus xus mas khaum rau, tus xus mas khaum no no ces ib yam hais tias yog nej tsis nco nej tus xus mas khaum qub lawm na yom, no ces nej ntaus tus tshiab rau na. Nej npaj tus tshiab rau yom. Piv txwv tias kuv tus qub, kuv tus qub yog tus saum no na. Kuv tus qub yog tus saum no na. Tiam sis kuv tsis nco qab li lawm, yog tias nej sau tsis tau cia yom, nej tsis sau tsis tau cia li yam li no, es kuv tsis nco qab tias xyov kuv tus saum no, kuv tus yuam sij qub ntawd xyov yog li cas li lawm no ces koj tuaj yeem mus sau rau tshiab na. Koj mus sau rau tshiab rau nram no yom. Hais tias, muab sau rau tshiab rau saum no hais tias, sau raws li kuv lub npe dua tab sis, ok, vais li qub dua thiab. Ces muab sau ua raws li no, lub tshiab nram no los tau, kuv muab sau raws nraim li lub tshiab es kuv nyuam qhuav teeb tau puas tag ntawd los tau na. Ces ua qhov kom yus nco tau xwb yom. Ok. Qhov no yog tsis yog, thov txim, qhov no yog lub npe na, qhov no yog lub npe yom. Qhov no yog lub npe. Ces sau hais tias Kab Yeeb. Kab Yeeb ob no na. Ok, sau kuv lub npe dua na. Ua vim yog kuv lub ne yom, yog koj lub npe koj yuav rov qab mus rub koj lub npe qub los no ces rau raws nraim li koj lub npe qub na. Tag ces mus rau kab xiav xiav no. Thaum ntaus npe li no tag ces mus rau kab xiav xiav no. Tag ces qhov no thiaj li yog siv qhov xus mas khaum na. Ces yog koj tsis, koj rau raws nraim li koj tus nim no xus mas khaum tshiab no los kuj tau na. Rau raws nraim li tus xus mas khaum tshiab nyuam qhuav teeb tau lub tshiab ntawd na yom, los tau. Qhov yog vim tias yus tsis nco tus qub saum no ne yom, yus tsis nco tus qub saum no ne ces koj rau tus tshiab no los tau na. Xus mas khaum no nws tsis ua li cas na. Ces mus rau rau. Ob, yim, cuaj, tsib, rau, xya, cuaj, tsib. Ok. Ces ntaus tag ces taum tus xiav xiav tawm no. Ces mus taum kab xiav xiav no, thaum twg nej ntaus tag nws tawm ntsuab ntsuab los no thiaj tau na. Ces rov qab mus ntaus dua ib lwm li qub dua na. Nco ntsoov na, nws kom ntaus tus niam ntawv loj niam ntawv me na. Ces no yog niam ntawv me yom, ces nej mus taum tus xub no. Ib taum qhov no kom nws ua tus niam ntawv loj na. Ces ntaus niam ntawv loj niam ntawv me. Ces qhov no lawv kom koj rov qab yws yas ib lwm ntxiv. Ces tau lawm na, tau kuv lub qub ntawm no. Tau kuv lub qub no los nyob rau ntawm no lawm ntag na. Ces nyiaj kuj nyob li no yom, nyiaj kuj nyob li no. Ces nej yuav mus rau lub thib ib. Lub thib ib puas tas kuv xub teeb tau yog lub no na yom. Ces nej tib txhuam los nram no xwb ces nws ntxeev kiag mus rau lub ob. Thaum twg nej yuav siv nej lub uas nej kub khw tau los nej rub tau rov qab los no no ces tib taus no rau xwb ces nws tawm los. Thaum twg nej yuav mus siv lub tshiab ces mus kiag rau saum lub npe saud xwb ces nws yuav tawm los no. Tib taus rau lub npe ces nws yuav mus li no xwb. Ces koj yuav siv lub twg ces koj tib taus rau. Ces lub no yog lub tshiab thaum kuv xub rub tau lub hnab los ces kuv los teeb tau lub no ua ntej ces kuv thiaj li mam mus rub tau lub qub no rov qab los rau qhov no thiab na. Ces ok, ua yooj yim no xwb no yom. Yooj yim no xwb ces zaum no no ces nej update ces nws yuav tawm dua tshiab na, lub hnab no no ces nej yuav tau update ces nws thiaj li tawm dua tshiab, nws thiaj li yuav muaj zog na. Ces thaum nws tawm los li no lawm no ces zoo li no ces nej yuav mus xa nyiaj. Mus xa nyiaj ces yog mus qhov no na, mus tus xub nce no, ho yog uas nim no nej yuav mus muab txoj lees ces tib taus rau qhov saum no xwb na, tib taus rau qhov saum kuv lub hau xaum, nej saib kuv lub hau xaum saum no, tib taus rau qhov saum no xwb. Qhov zoo li ob daim iav saum no tib taus rau ces piv txwv kuv tib taus rau nej saib na. Tib taus rau ces nws tawm ib qho ntawv dub muaj zog no ploj ntais ces tau na. Ok, ces nej mam muab xa mus rau tus uas nej yuav kom nws xa nyiaj tuaj rau nej xwb yom. Ces yooj yim no xwb na, ok. Ces nej mam li maj mam ua, ua yooj yim no xwb na. Ces tau yus lub hnab rov qab los lawm na yom. Ces yav no mus lawm tom ntej, ces khaws koj tus xus mas khaum no kom zoo zoo na. Yog koj siv tus no nyuaj nyuaj ces koj tsis txhob siv uas nim no ntau tus xus mas khaum, koj txhob ua nim no thaum uas koj los teeb uas lub thib ib no na yom. Thaum uas koj los teeb lub thib ib ntawm no na, thaum koj los teeb lub thib ib no, ces koj rau tus xus mas khaum li cas ces koj los muab rov qab rau rau koj lub uas koj yuav mus rub rau lub qub los no thiab xwb, ces thiaj li tsis nyuaj koj, koj thiaj li tsis rov rov qhuav mus los los na. Ok, ces yooj yim li no xwb os. Ces uas yog tsis nkag siab qhov twg no los hu tuaj nug na.